narigat nga awatin siya. May matpela ti sarsarit pa midi na minsan. Narigat nga awaten ni Aris ti kala at tapan nakatay ti 20 ti tawen na nga ading na ni J. Mark Pasqua kalpasan nga aksidente a nasapgod ti inmaneho na motorsiklo iti kasabet na nga 18-wheeler truck nga inmaneho met ti 50 ket maysa ti tawen na lalaki ken residente iti Sanchez Mira, Cagayan. Agturong iti abagatan a direksyon ti biktima ken agawid kuman iti agdama a pagnanaedan na iti barangay 23 iti ili ti San Nicolas. Ngem bayat nga adda iti National Highway a sakupen ti barangay 18 iti metlaeng naso nga ili ditoy metten na napasamak ti aksidente. Dito'y truck, dito'y National Highway, dito'y Bingaw, kaya nag-overtake. Kita namin nga nasabgod di jay kasinabat ng solo motorcycle. Gapu iti impact, saan na naprotektaran ti suot na helmet ti biktima ken nabawbawan pay daytoy. Damit helmet na, tay helmet na get panmi na naperdi. Kapot tay kina-enkwentro na get dakil nga truck kami. Based sa investigation tayo, naitama tay ulo na, tay helmet na, intay rim ti truck. Kanayon mit pagbakan nga parparabi agawid. Tanong makikamting pero tilad tapakat kadanunan na kami. Hindi, yung naggapo mo ti trabaho. Agawid ko man, sir. Kawit ko masa. Agturong kumamit ti truck J. Baknotan La Union idi mapasamak ti aksidente. Kuna ti pahinante ti truck, saan met une napaspas ti luganday di overtaken da ti maysa a kotse. Impagadet na saan nga inkakaayatan ti kadwa na driver ti napasamak. Hanmat nga nakasta sa lamot nga unay natin nga hamot na naigid. Ngayon nabatayan na kami ni G line GT nga sir, so GT pinakakasta na. Tapos dito yung single sir, nataray, as in nataray talaga sir. May bagami lang sir, kita hamot ngayon sa J nga pasamak. Kasta talaga, disgrasya. Sabi ko sir mapatawad daw kami. Mimit in sadya. Well, sir. Kat di kadwayo, sir, na ti mariplik na namin na napasama na nagmaneho. Maladingitan mit sir. Kasi kalau tinapasamak. Nakabasol pa yun. Kabayatan na addamet tenit na pagtulagan ti nagbaitan ti pamilya ti biktima ken biyang ti agtagikwa ti truck ken awanen ti mapilaan ti kaso. Nagpalagip ti pulisya kaliti motorista iti kanayo na panagan-annad. Ganan na da, surutan dami, hindi kita'y pagkanurutan ti traffic laws and regulation tayo. Ando nagpatpataray, kitinda number 1, ti pagpagida, kaya dami latihan ba. Mark Magdirila, Balitang Solid North.